Tere! Täna jätkame Välisministeeriumi mälusarja, intervjuude sarja. Ja meie tänane külaline ei vaja kindlasti paljudele tutvustamist, et ta on mees nagu orkester. Märksõnad nagu Jaan Poska, Tartu rahu, tseremooniad, mälu jäädvustamine ja seda kõike võiks veel jätkata. Meie tänane intervjueeritav on hea kolleeg Jüri Trei. Tere, Jüri! Tere! Igal juhul rõõm on sind näha. Ja täna me hakkame rääkima sinu lugu Välisministeeriumis. Ja enne kui me selle juurde läheme, ma tahaksin küsida su käest ühe küsimuse, mida mul ei ole olnud nagu võimalust igapäevaselt küsida, kuigi me töötame sinuga kõrval kabinetidest. Et ma küsin, et kuidas sul praegu üldse läheb, Jüri? No hästi läheb. Huvitav on see, et veebrarikuu, ma olen pool naljatoonis öelnud, et veebrarikuus on sündinud kõige andekamad ja targemad inimesed, aga see on nii pool naljatoonis. Et veebrarikuu on, kui me võtame viimased 30-40 isegi aastat, et see on minul olnud kõige kiirem, aktiivsem niisugune töökuu, et veebruaris on Tartu rahu. Me asja tähistasime suurelt seda ka Välisministeerium, eks ole. Veebruaris on vabariigi sünnipäev, aastapäev, eriti kui on veel juubeli aastad. No siis on niimoodi, et mul tuleb meelde, ma käisin just juuksuris, et hea välja näha. Näha on! Ja need vabariigi aastapäevade vastuvõtud eel, et sisuliselt viimane kuu mõned tunnid magasid. Ja siis oligi nii, et kiiruga tuli juuksurisse minna ja siis ma jäin magama juuksuri toolis. Nii et juuksuri ja abikaasa ajasid mu ülesse. Niisugune juhus on kunagi juhtunud vabariigi siis aastapäeva eel, presidendi vastuvõttu eel. Et võt, niisugused kiired ajad on tavaliselt veebruarikuus. Selge. Aga enne kui me hakkame rääkima sinu tööst diplomaadina Välisministeeriumis, heidame pilgu natukene ettepoole sinu elus, sest see periood sinu elus nähtavasti on mõjutanud ka sinu tööd tänapäeval Välisministeeriumis. Sa oled Läänema poiss, sa õppisid muusika keskkoolis. Ja pärast seda sa lõpetasid laulu eriala konservatooriumis. Ja Jüri, sa oled töötanud 13 aastat Estonia teatris, laulnud lavalaudadel koos tollaaegsete tuntud ja kuulsate lauljatega. Kas sa räägiksid natuke sellest, et kas see on sind kuidagi hilisemas elus aidanud, näiteks diplomaadi töös? Kindlasti. Nii palju võib-olla, et see praegune Georg Otsa muusikakool, selle ajal oli ta siis tehnikumi linn, lihtsalt muusikakooliks nimetati. Aga nii nagu sa mainisid, et Läänemaa, kui me võtame Haapsalu, Puise, Pürksi, et need on need Virtsu minu lapsepõlverajad, kus ma siis koos kaluritega merel olin. Juhan Smuul, kelle nüüd juubelit tähistatakse, kui kalurid viina võtsid ja praami ootasid, siis mina istusin Juhan Smuuli põlvel ja kui lauldi laule, siis mina laulsin kaasa. Nii et see on niisugune aeg, kus väga palju just tuli mul on õnnestus, nagu öeldakse, looduslapsena olla nii merel kui maal igal pool. Ja see kindlasti jättis ka oma jälje hiljem juba, kui me Pürksis oli niisugune kuulus rannarootsi mees Viktor Pöhl, kes pani meid kõiki noori poisse siis mängima puhkpilliorkestrites, keelpilliorkestrites, laulma ja need asi. Et see oli nagu see minu niisugune noore mehe tormi ja tungi aeg. Ja nüüd, kui edasi juba me räägime muusikakoolist,
et mul isa ütles , et kuule , pole sul vaja minna seal muusikat õppima , et mine meremeheks , kuna meil ütleme nii Hiiumaa liin kui ka Haapsalu liin , et kõik olid tihedalt seotud , minu need vanaisad ja kõik merega . Ja kui siis tuli otsustada , siis mul juhtuski niimoodi , et ma mõtlesin , et kui ma muusikakooli sisse ei saa , Helga Kariis , kuulus dirigent ja muusikaõpetaja Haapsalus , ütles , et ei , Jüri , et sa pead minema muusikat õppima . Ma olin enne seda võitnud ära mingi laulukonkurssi ja siis Tallinna televisioonis me esinesime , nii et ma olin sel ajal juba , nagu öeldakse , oma teada kõva tegija , eks . Ja see viiski sind siis lõpuks ikkagi konservatooriumisse ja Estoniasse . Ja see tõigi mu muusikakooli ja kuna ma olin nii noor , et siis öeldi , et lauluklassi vastu ei võeta nii noorelt , häälemurre on veel ja võeti dirigeerimisse . Laine Karindi , hiljem Silvia Mellik , et ja kui nüüd muusikakoolist meid võeti niimoodi ära , et millegipärast viimaselt kursuselt võeti sõjaväkke , mereväkke ja vot see oli niisugune võib-olla ka murdehetk , kus mul tuli siis teenida , nagu öeldakse , ujuv koosseisus , kuigi minu kursusekaaslased seal Olav Ehala ja seal paljud sattusid muusikaroodu ja mul oleks ka olnud , et ma isegi mängisin trompetil ette seal Kaliningradi oblastis , anti noot ja trompet ja et tuled orkestrisse ja siis selgus , et ma olin spordipoiss tollal , et ei , et paberid , noh , niisugune nagu tollal oli see vene värk , et kahjuks su paberid on ära saadetud ja lähed ikkagi teenima laeva peale ja niimoodi oligi , et kolm aastat vist oli mereväes . Tollal oli isegi 4 aastat ja siis läks just 3 peale , nii et 3 aastat tuli teenida . Kuigi kui ma Paldiskis isegi orkestris mängisin ka , aga määrati laeva peale , nii et muusikuna ma oleks 2 aastat teeninud , aga siis juba tuli 3 aastat teenida mereväes . Aga läheme Estonia teatri juurde , et nüüd me saamegi nagu aru , et kust on tulnud sinu selline kõlav hääl ja lauluoskus ja kõnepidamisoskus ja selline hea lavatunnetus . Et me oleme võtnud Rahvusringhäälingu arhiivist välja väikesed videokatked , et tõestada seda , et sa oled Estonia lavalaudadel esinenud , et sul oli mitmeid osi ooperites ja operettides ja muusikalides ja sa esinesid koos tuntud inimestega , kui Katrin Karisma , kas Georg Ots isegi ja teised . jah , see ütleme , kui juba paralleelselt töötades siis Estonias tuli ka siis teatud osadesse meid pandi sisse , nii nagu tollal kõik konservatooriumi noored , et algul kooris ja siis kuna me , no mul oli ka hea liikumine , et siis nõmmik ja need , et vot , et Jüri , et õpid selle osa või õpid selle ära , et niimoodi ma sattusin siis ka nendesse operettidesse ja kahtlemata , kui sa oled laval niisuguste kuulsustega nagu tollal Georg Ots , Tiit Kuusik , Urve Tauts , Leili Tammel , kes oli küll meie kursuselt , aga kes väga varakult ka solistina alustas , Anu Kaal , Hendrik Krumm , no niisugust nagu öeldakse , kahurväge . ma arvan , et ega sajandi jooksul enam ei tule . ja see oligi , minul oli see ka üllatus , noh , ma sain seda ikka mõni aeg tagasi teada , aga varemalt ma ka sinu seda külge ei teadnud  aga vaataksime nüüd siis ühe videolõigu selle jutu tõestuseks . me võime ju sellegipärast sõpradeks saada , eks ju ? jaa . noh . Annika . oi . Tommi . härra Nilsson . Pipi . Tommi . mis juhtus ? Kati ,
nii . on otsida tore tüür , tule meiega , sa julgelt käed külge . no igal juhul , Jüri , sa ei ole oma vitaalsusest minu arvates eriti kaotanud . no meeldiv oli näha ja meenutada . mulle lapsed kunagi televisiooni rahvas kinkis , vanad kolleegid kinkisid mulle selle lindi ja mul , kui ma nagu öeldakse , välislähetuses olin , siis lapsed ööd ja päevad vaatasid , kerisid seda nagu Pipi Pikksukka ja ma tahan öelda , et see on olnud kõige mängitavam tükk Estonias ja sellega jah , on seotud mitmed momendid , et sellest ütleme üle 400 etenduse , mis mängiti , et ma arvan , kuskil pooled tuli minul siis teha seal ja teine moment on veel väga , mida võib praegu öelda , et see sai ka saatuslikuks mulle , et kui ma olin enamus seal ooperites , operettides sees ja mingil hetkel 1980 tuli ettepanek , et keegi kõrgharidusega muusik peaks tegelema siis noorte muusikaga ja mul Kultuuriministeeriumisse ettepanek tehti , siis ma olin sees ja mul seda osa tegin ja mul asendajat ei olnud . ja kuna minister tahtis , kultuuriminister saata mind lähetusse , aga teatri direktor sõber ütles , et ei lähe Jüri kuhugi , et Jüril on 3 etendust ja need etendused olid kõik välja müüdud ja selle peale tõenäoliselt ministri ja siis direktori vahel tekkis niisugune väike keemia , et minister ütles , et kes siin kamandab , mina või teatri direktor ja tagajärg oli see , et mind saadeti komandeeringusse ja need 3 etendust ja piletid müüdi tagasi , etendused jäid ära ja vot see oli see moment siis , kus ma enam uutesse osadesse sisse ei õppinud ja minust sai siis juba nagu öeldakse , täie kohaga Kultuuriministeeriumi bürokraat . ja Jüri , vahepeal sa olid ju veel Estonia kõrvalt 10 aastat Eesti Televisioonis , töötasid muusika ja meelelahutussaadete toimetuses . sa olid seal alguses režissööri assistent ja pärast töötasid ka režissöörina ja sealt siis ka sinu kogemus , mida sa said hiljem kasutada Välisministeeriumis tseremooniate ja vastuvõttude organiseerimisel . ma saan aru , et see otse-eetris olemine on sulle hiljem väga kasuks tulnud . see on igatpidi kasuks tulnud . kui ma mereväest tagasi tulin , oli vaja õppimise kõrvalt kuskil leivaraha teenida ja jah , korraga ühel päeval tuli niisugused pakkumised , et Astrid Lepa , kes oli siis teatrisaadete režissöör ja Elmo Lööve muusikasaadete režissöör ja kuna korraga tuli , siis ma nagu kits kahe heinakuhja vahel olin ja ma sattusingi niimoodi , et mul vedas , et kui me räägime Eesti sajandi suurkujudest ja et sa kujutad ette , kui sa töötad meeskonnas , kus on Valdo Pant , Andres Vihalem , Mati Talvik , Hardi Tiidus toimetajatest ja mul vedas , et ma nende kõigiga tuli mul siis saateid teha ja seal nagu on räägitud ka seda naljalugu , et kui ma olin juba seal 6 aega teinud , ma teietasin , sest need olid ju nii kuulsad mehed ja naised , kõik teietasin ja mingil hetkel siis Valdo Pant ja Hardi Tiidus ja Vihalem ütlesid , et nüüd Jüri , et lähme kunglasse . Läksime üle tee , tollal olid pikad järjekorrad kunglas , aga meid lasti , me olime ju staarid , meid lasti sisse ja valati siis 100 grammi konjakit ja Valdo Pant ütles , et nüüd Jüri on niimoodi , et näed , et joome ära , ma ütlesin , et nii palju ma ei joo , siis mulle valati pooleks 50 peale ja et nüüd tänasest Jüri , et me ei kuuleks , et sa teietad meid , et sa oled meie meeskonna liige ja nüüd lähme sina peale . ja hiljem muidugi ka teatrisaateid , et Norma Jõekalda , kes oli teatrisaadete siis pearežissöör , et Norma , kuna ma tundsin ju nooti ,
ja ise Estonias paralleelselt laulsin ja teles tegin tööd, et siis teatud need ooperi ja operetti saated oli mul au teha siis ka režissöörina. Ja näiteks operetti saated me tegime koos Sulev Nõmmikuga, kellega olime Estonias koos lavalaudadel ja televisioonis siis koos regi peal. Hakkame siis tasapisi liikuma edasi. Kuidas sa jõudsid lõpuks välisministeriumisse, sest vahepeal sa olid siis kultuuriministeeriumis teatriosakonna juhataja ja see sattus olema murranguline aeg, ülemineku aeg, kui hakati Eesti Vabariigi taastama, laulev revolutsioon. Ja ma saan aru, et sa tegelesid seal väga suurte projektidega, mis viisid Eesti kultuuri maailma. Ja see oli esimest korda, kus seda tehti otse suhtluses, mitte läbi Moskva. Ja see tõi su tegelikult kaudselt lõpuks välisministeriumisse. Ja see oli huvitav aeg. Me nimetame seda ju laulurevolutsiooni aeg. Ja tõesti, kui me vaatame, mul teatud momentidel ma pean ütlema, et elus on juhused appi tulnud, et kui ühel kohtumisel Moskvas, kus olid siis kultuuriministrid koos, purjus, no, kuna ma olen mereväes teeninud ja üldiselt ma tean, kui palju korraga võtta, nagu diplomat peabki teadma, et kus piir on. Kus see piir on, eks ole. Ja lobiseti välja, et Gorbatšov ja seal olid käsu annud, et kuna see Eesti tahab ise seisvuda, et siis mingeid välispassi Eestile tohi välja anda. Ma jätsin selle meelde ja võt nüüd, et see on eraldi pikk lugu, seda me täna siin rääkima ei hakka, aga et kuidas me tõime kõik välispassid ära meie kollektiividele, Estonia teatrile, Vanemuisele, Eesti kontserdi, kõik kollektiivid, loomeliitude, et lihtsalt see ülemineku perioodil oli tõesti moment, kus me hakkasime otse suhteid looma. Lõime kontaktid Soomega, Rootsiga, Rikskontserdiga, esimesed lepingud, meie sümfooniorkester, kõik need sõidud Soome, Rootsi, Saksamaale, meie Estonia sõidud Põhjamaadesse, tähendab eraldi laev oli tellitud. 1991. aastal leping ameeriklastega laulusillad. Täiesti eraldi pikk lugu ja nüüd 92, ütleme siis 30 aastat tagasi, see kuulus Eesti võib-olla kõige suurem kultuuridessant Saksamaale Karlsruhesse, tähendab kultuuripäevad Karlsruhes, kus üle paari tuhande Eestist sinna sõitis, kus sakslased maksid mitu miljonit marka, meil raha ei olnud kopikat, meil oli vaja ainult teha kiri, et Eesti pool toetab ja Saksa pool maksis Eesti teatrid, Eesti kunstnikud, kunstinäitused, Eesti filmid, Eesti muusikakollektiivid kahe kuu jooksul esinesid seal. Nii et need olid need esimesed lepingud ja ütleme need niisugused, ütleme organisatsioonilise poole pealt, kus võib-olla see, mis kogemus tuli, ka vabariigi aastapäevad, ju esimesed lippuheiskamine, 89. aastal sinimust valge lippuheiskamine, signatuuri tellimine, see, mida me igapäev hommikul ja õhtul kuuleme, see kõik oli nagu meie niisugune pärusmaa, millega tuli tegeleda meil. Ja seal oligi see, et sa jäid nähtavasti siis silma välisministeriumile ja Eesti Vabariigi iseseisvus oli just värskelt taastatud, oli 92. aasta ja visiidile oli tulemas Rootsi kuningas ja Eestil ju ei olnud ei raha, ei kogemusi sellise visiidi tegemiseks ja siis kuidagi jõuti sinuni ja sa tulidki välisministeriumisse alguses nii-öelda tööle jutumärkides, et see oli nagu missiooni töö, et sa palgal veel ju ei olnudki. Ja kuna me pidime korraldama neid
kultuuriministeeriumi alt neid erinevaid suurüritusti kuni matusteni välja , riiklike matusteni , siis mingil hetkel oli see moment , see oli 30 aastat tagasi , 1992. aasta alguses , kui helises telefon ja tollane siis välisministeeriumi protokolli ülem siis Kalle Ott , kes mind tundis ka , ütles , et tead , Jüri , et meil tuleb , noh , kõigepealt oli see vabariigi aastapäeva üritused , aga et meil on sisse tulemas esimene riigivisiit Rootsi kuningas ja kuninganna ja et kas sa ei tuleks appi meil seda kultuuriprogrammi kokku panema . Mina muidugi noh , kuna ma olen pool naljatoonis öelnud , et mul on vedanud , et ma olen geenid saanud emalt isalt , kes alati ka kõigile appi tõttasid ja mina ütlesin , et loomulikult ma aitan nii palju , kui ma oskan , aga nüüd nalja sai sellepärast , et kui ma oma ministrile ütlesin , just kultuuriministrid vahetusid ja kui ma ministrile ütlesin , tead , et välisministeerium palub abi , nii nagu ikka on ametkondade vaheline värk , et kuule , et kui seal midagi läheb kuidagi nihu , et siis hakatakse kultuuriministeeriumi süüdistama , et kuule , et ära ikka mine ja ma ütlesin , et ei , ma lubasin  juba ära ja selle peale siis minister , noh , kes oli muide minu endine alluv , siis lõi käega , ütles , ah , ma tean , kurat , sa niikuinii teed nagu ise tahad . ja niimoodi ma sattusin siis kõigepealt selle Rootsi kuninga ja kuninganna , ütleme , seda kultuuriprogrammi tegema ja mõned kuud hiljem , kui tuli Taani kuninganna ja prints Henri , siis isegi keegi ei küsinud , ütles , et Jüri teeb  aga see oli jah , oma põhitöö kõrvalt , ma lihtsalt noh , nagu sa ütlesid , missioonitundest poolteist aastat tegin siis juba kaasa ka välisministeeriumis , kasutades neid teadmisi , kogemusi , mis siis mul olid sellest kultuuriministeeriumi ajast ja ka varasemast . jah , kuni siis 1994. aastal sa siis tulid välisministeeriumisse palgale ja see oli see aeg ju , kus hakati looma riikliku protokolli osakonda ja vahepeal vist oli isegi mõte , et see tehakse Toompeale Stenbocki juurde , oli see nii , aga ikkagi otsustati teha see välisministeeriumisse ja sina olid siis selle loomise juures ja selle nii-öelda selle vundamendi ehitaja , et räägi sellest ajast natukene . no see on nagu ütleme , raske aeg , aga huvitav aeg , et tollal oli niimoodi , et teatud üritused kultuuriministeerium korraldas ja vastutas , teatud üritused siis tuli teha koos Riigikantseleiga ja tollal riigisekretär oli Ülo Kaevats ja noh , seal Ülo Kaevats , seal olid erinevad komisjonid ja Ülo ühe korra ütles , tead Jüri , et mul oleks vaja abi , et seal Laar ei ole väga rahul , et sul on kogemus , et tule aita ja tee . ja vot oli niisugune moment , kus arutati , et võib-olla see protokolli , siseprotokoll teha riigisekretäri juurde , aga tollal oli siis juba Kalle Ott oli meie hulgast lahkunud ja protokolli ülemaks oli saanud Andres Unga ja kuna meil Andresega ka koostöö klappis , siis Andresega arutasime ja selles mõttes oli hea , et Andres nagu rääkis kiiresti siis välisministeeriumis , tollal Luik oli minister , ministri ja kantsleriga ja teades seda , et meil ei ole , raha tollal ei olnud , et inimesi samuti , et me ei saa niimoodi nagu praegu , et kõigil on oma protokolliteenistused ja oleme viie rikkama riigi hulgas , eks ole , maailmas , et tollal ikkagi , et me peame kuidagi kokku hoidma ja see otsus oligi , et ei , et me ei tee seda mitte Toompeale , vaid me teeme välisministeeriumi juurde selle siis riikliku protokolli osakonna ja see tol hetkel oli kindlasti väga õige otsus , sellepärast et ma tuletan meelde lihtsalt , et esimesed paar aastat meil ei olnud raha . keegi ei usu seda , et lennuk maandub , presidendid või kuningapaarid saabuvad , aga raha selleks ei ole ja iga kord siis tuli see eelarve teha . tavaliselt see eelarve oli siis minu teha ja ma pidin sellega jooksma siis Toompeale valitsusse , et reservfondist saada see raha .
see on jälle pikk ja naljakas lugu , nii nagu siin targad mehed on öelnud , et Jüri , et need asjad tuleks kirja panna . Kusjuures , et mismoodi see võitlus käis seal ja väga tihti oli niimoodi , et tõesti me tegime neid asju ilma rahata . ja see lugu tuleb ju kenasti välja teise tulemise raamatus , mis on siin laua peal , kus Jüri , sinul on ju ka oma kirjutis . Et need on nagu väga lustakad ja naljakad lood ja uskumatud lood , noh , tänapäeva mõttes , et seda tasub kindlasti lugeda . aga ma küsiksin sinu käest sellise küsimuse , et miks üldse on tarvis protokolli ja mis see protokoll on ? noh , ütleme niimoodi , et kõik asjad peavad olema ju kuidagi seatud ja ütleme , kui meie alustasime seda , et me ju sisuliselt ka õppisime läbi vigade , teades , et võimalusi ei ole , raha ei ole ja noh , kui me vaatame , et siin noortele praegu räägime , vot ma olen selle toonud nii tudengitele kui loenguid loen kui noortele diplomaatidele , et teate , et kui te tahate saada heaks diplomaadiks , et kindlasti oleks vaja , et te mingi aja töötate protokolliliinis , et te õpite elementaarset AB-d , kutsete tegemine , kutsetele vastamine , riiklik sümboolika , me näeme ju iga päev , kuidas on valesti pandud , valesti tehtud ja nii edasi , eks ole . et need on niivõrd elementaarsed asjad või elementaarne isegi mingi kontserdi või korraldamine . praegu tellitakse neid presidendi kontserte tohutu raha eest . Tollal meil raha ei olnud , kuna meie õppejõud Erne Saks ja ütleme Karindi ja olid õpetanud meid kontserdiprogramme kokku panema . see me panime kokku , Eesti muusika on nii rikas , selleks ei ole vaja sadu tuhandeid raisata raha , et tellitakse mingi pooletunnine jama . võta , vali korralik muusika , see muusika räägib . Selleks ei ole vaja mööda lava joosta ja mingeid , nagu öeldakse , mõelda välja mingeid imenippe , millest mitte keegi saalis aru ei saa . selles suhtes ma olen noh , nagu kriitiline , aga tollal oli ka , et meid rünnati . aga ma pean ütlema , et see on õige koht öelda , et nii Ülo Kaevats kui president Meri kui ka meie oma minister ja kantsler , et need kaitsesid meid selles mõttes , et Toompealt mingi Riigikogu liige või valitsuse liige , et ei , et nii ei tohi teha . et ei , me teeme ja tihti oli niimoodi , et kui poisid teevad midagi valesti , pärast karistame . tavaliselt karistusi ei tulnud , ainult kiideti ja tänati , eks ole . aga siin on jah , see mõtlemise koht , et kui me räägime protokollist , et seal on kahtlemata vaja mingit kogemust . ja noh , paljudes riikides me teame protokolliteenistused , seal hoitakse neid inimesi , nende kogemust , hinnatakse ja nii edasi . kuni praegu ütleme elementaarne asi , et kui me korraldame mingit , ütleme rahvalikku üritust või mälestame langenud kangelasi , seal on oma kindlad reeglid ja neid asju tuleb jälgida , see ei ole niimoodi , et oh , et ma kuskilt raamatust lugesin , kuule , teeme midagi . sest Jüri , sinu aega ju jäi ka väga kurb sündmus 1994. aastal Estonia hukk ja nende mälestustseremooniate korraldamine ja kõik see . aga ma olen sinuga täiesti nõus , see protokolli töö on , olles ise ka seda natukene teinud , et seal see õppimine nagu on igavene . Et ei ole nii , et õpid korra selgeks ja et iga visiit , iga tseremoonia , iga üritus on erinev . ja sa õpid eluaeg . Eluaeg ja. Õpid jah , ja ma arvan , et see sinu stsenaariumide koostamine ja lavakogemus ja kõik oligi , mis pani nagu seal vundamendi meie sellele protokollile , see sinu kogemus , aga samas Lennart Meri ütles , et protokoll on saatana kätetöö . Saatana väljamõeldis . või saatana väljamõeldis jah . jah , no Lennartist võib palju lugusid rääkida , aga sul on õigus jah , et kui
ma just mõtlen Lennarti puhul neid erinevaid lugusid , et teinekord oli niimoodi , et jah , ta andis mingi korralduse , et pärastpoole me olime kavalamad , et härra president , et kirjalikult , et vahel juhtus niimoodi , et kas president unustas ära või tal oli vahel ka , ta tahtis proovida , et kas nüüd jooksed kohe tegema või hakkad siis temaga arutama seda asja . aga selles mõttes peab tunnistama ja seda ma olen ka tihti rääkinud , et president Meril oli see hea omadus , et kui sa suutsid talle ära põhjendada , siis tavaliselt ta siis lükkas oma huuled torusse , ütles , et need on sul juba kallukad argumendid . ma siis pean oma päevakäsu ringi tegema või , et selles mõttes müts maha , et noh , on erinevaid meil presidente ja ministrid ja peaministrid olnud , kes mõnigi hakkab , et ma andsin käsu praegu ja te peate täitma , ükskõik kui loll käsk see on , eks ole . et neid momente on olnud ja . ja see on hämmastav , kuidas sa oskad Lennart Meri häält järgi teha . Egon Nutter vist on Eesti näitleja , kes seda teeb , aga teine on siis Jüri Trei . aga see selleks . Läheme edasi , et diplomaadi töös on väga oluline osa välislähetus ja pikemaajaline välislähetus . ja sinu välislähetus viis sind ühel hetkel siis Peterburgi 1999. aastal . et räägi palun sellest ajast . ja sa töötasid konsulina , aga sinu portfellis olid ka majandusküsimused ja kultuuriküsimused . ja tolleaegne konsulitöö tegelikult , nagu see ka praegu on , et oli väga-väga intensiivne selle igapäevatöö koha pealt . aga sa tegid seal kultuurivallas ikka päris palju ära . jah , et see aeg oli põnev aeg . Siit Tallinnast juba noh , märgid näitasid , et see tuleb põnev aeg , et ma läksin niimoodi siit teele , et muidugi mind ei tahetud lasta , kogu aeg lükati edasi , et ei , et see asi ja see on vaja . aga kuna seda on , sobib isegi rääkida , et kuna Välisministeeriumi palgad olid väikesed ja mul oli juba abikaasaga kaks väikest last ja oli pangalaen kaelas , et siis tuli mõelda , kus öösiti tööl käia , et seda pangalaenu maksta siis . ja mingil hetkel siis ma natuke sain ka kurjaks , et kuulge , et mis te nalja teete , et meil olid ju kokkulepped . ja siis otsustati , et jaa , et okei okay, , et lähed , aga et vali midagi siit lähedalt , et kas Helsingi , Riia või Peterburi , et kui on vaja  et siis me tõmbame su siia välja ja tõesti , et selle 3,5 aasta jooksul , et kui olid need vabariigi aastapäevad või võidupühad või veel mingid , et siis teinekord 3-4 päevaks noh , ligi tulla , et tulin siia . aga see ärasõit oli selles mõttes sümboolne , et oli laulupeo lõppakord ja president , noh , kuna me vastutasime siis külaliste eest ja seal lauluväljakul ja finaalkoorid kogunesid finaaliks ja president ütleb , et Jüri , et saada mind sinna alla , laululava alla , et ma tahan koorijuhte tänada . Need olid seal all kogunenud siis laululava alla sinna ja ma saatsin ta sinna ja siis nagu muuseas ütlesin , et härra president , et nüüd peate ise hakkama saama , et mul auto ootab , konsulaadi auto ootab Oru tänavas ja nüüd ma pean lahkuma , sest ma pean enne sildade tõstmist Peterburgi jõudma , et need kanalid ületada seal , eks ole . ja kui ma siis juba auto poole jooksin , siis hakkasid need lõpulaulud kõlama ja kui Peterburgi jõudsime , siis oli väga kõva äike ja noh , niisugune tõeline nagu andis märku , et need ajad ei tule kerged . aga mida peab nüüd ütlema , mis noh , kas kiitlen nüüd või et minu pluss oli see , et mul oli enne seda taustaks , ma tundsin kõiki neid vene kultuurikuulsusi .
ja sul oli väga hea vene keel . Ja no sõjaväest , eks ole , mereväest teenides ja selle tõttu ma sain väga kiiresti nagu jutule ja sain ka , ütleme , mitte ainult , ütleme , see konsulaarliin , mis oli põhitöö poole ööni , vaid ka need kultuuri asjad , ütleme , sellesama Peterburi Jaani kirik , mis oli varemetes Hurda , meie Jakob Hurda siis koguduskirik või siis juba seal , kui me käivitasime siis need erinevad programmid , eestlased Peterburis ja palju muud . aga miks meile Peterburi üldse on oluline ? Peterburi on oluline väga lihtsal põhjusel . Kui me räägime Eesti riigi loomisest , Eesti ajaloost , et siis kui me vaatame neid , kes Eesti riigi lõid , enamus diplomaate , riigimehi , sõjaväelased , Laidoner ka eesotsas , muusikud , Eller , Saar , Kreek , Süda , Tobias , kunstnikud , Adamson , Köhler , et ükskõik , kuhu sa vaatad , kõik on seotud Peterburiga ja vot nüüd ongi , et kui me räägime , kui me tähistasime Eesti Vabariik 100 , ma mäletan , Kiho , et teeme ajurünnaku ja kuna mul oli see Peterburi kogemus ees , ma ütlesin seal ajurünnakus , et alustame siis Peterburist , Petrogradist . 1917 Eesti autonoomia , 40,000 eestlast sinimustvalgete lippude all mööda peatänavaid , Eesti polgud , tsaariarmee polgud ja nad liiguvad nii kui laulupäeva rongkäik , orkestrid , sõjaväeorkestrid ja liiguvad 7,5 kilomeetrit Jaani kiriku juurest Tauria palee juurde , linna teise otsa ja nõuavad autonoomiat ja 4 päeva hiljem Eesti sai autonoomia . Maapäev , maapäevast hakkas Eesti diplomaatia ajalugu . Välisdelegatsioon , 10 kuud hiljem kuulutatakse välja Eesti Vabariik  ja see on tihedalt seotud Peterburi ehk tol hetkel ümber nimetatud Petrogradiga . ja tol ajal sa ju algatasid Peterburi Teataja taasilmumise , on ju nii no, ? Ja sa oled siiani selle Peterburi Teataja kaastöötaja või tegevtoimetaja . ja toimetaja ja , aga see on selles mõttes , et neid algatusi oli mitmeid , et kui me alustasime programmiga Eestlased Peterburis , et siis , et ühendada eestlasi Venemaal , siis kui ma nägin seda ilusat arhiivilehte selle ilusa tekstiga , šriftiga Peterburi Teataja , et siis ma pöördusin , helistasin president Merile ja president , et mis leht see on , ma ütlesin , et vot , et niisugune leht on erinevate pealkirjadega , all on ilmunud Pealinna Teataja , vot kui linna nimi muudeti ja kõik , et kas te kirjutaks siia midagi , esimesse lehte midagi niisugust , mingi üleskutse eestlastele ja president Meri sai sellega väga hästi hakkama , niisuguse lühikese , väga ilusa tervituse siin . ma lausa loen ette . loe ette , jah . Hoiate käes oma lehte , Peterburi Teataja hakkab kandma teie häält ning tooma sõnumeid teilt ja teile . aitab teil kokku saada ja aitab teid kokku hoida  ajaleht aitab kujundada täisväärtuslikumat Eesti vaimuelu selles suures linnas , mis on olnud koduks ka paljudele Eesti soost inimestele . hoidke oma lehte , nagu hoiate muidki vaimuväärtusi . Lennart Meri , Kadriorg , 9. september 1999 . ja ilus. Selles mõttes ja fantastiline , et mingil hetkel siis president helistab , sekretär hoiab toru , ütleb , et president on otsas , ma ütlesin , et ühenda mulle kabinetti ja ta ütleb , et kuhu ma selle sulle saadan . ma ütlesin , et tollal ei saanud meili teel veel , et mul on vaja koos allkirjaga , et tipppostiga ja niimoodi me saime selle Lennart Meri siis tervituse
ja esimest lehte kahjuks ei õnnestunud Peterburis trükkida, siis trükkisime Eestis ja nagu öeldakse, viisime salaja Peterburgi ja niimoodi see leht hakkas siis ilmuma taas. Ja selles mõttes on õige, et ta hakkas ühendama eestlasi. Me saime teavitada mitte ainult eestlasi Peterburis ja Venemaal, vaid ka mujal maailmas, sest üks pöördumine oli, kui ma pöördusin siis Kanada ja Rootsi eestlaste poole ja nii Peter Luksepp, eks ole, kui ka ülemaailmne Eesti Kesknõukogu andsid oma allkirjad, et taastame Peterburi Jaani kiriku, sealt hakkas see peale. Algul oli ka kohalike seas vastuseis, et ei, et sellest ei tule midagi välja, aga kuna meile saabusid ka kõik Eesti meeskoorid, Ritsing tuli oma kooridega, Jüri Rent ja tulid oma kooridega Tallinnast ja niimoodi see kuuls siis Jakob Hurda ja Tobiase ja Mihkel Lüüdiki koguduskirik siis õnnestuski taastada. Koos Eesti riigi toetuse rahadega välisministeerium panustas sinna palju ja ta oli keeruline vahel isegi praegu võib öelda seda, et vahel oli Peterburis venelastega asju kergem ajada kui siin. Sellepärast, et eestlaste puhul on ikka see, et on teatud kadedus ja lööb välja ja siis hakatakse tegema igasuguseid nippe, et nagu öeldakse, et see siht oleks, ei oleks nii kergelt kätte saadav. Ja sinu teene oli ka Martensi ja Viidemanni haudade üles otsimine ja nende korda tegemine, oli see niiviisi? See on ja pikem lugu, et see algas... Aga lihtsalt lühidalt see, ja ära see mainida. Algas just programmiga Eestlased Peterburis, et me otsisime ka kuulsate eestlaste haudus Smolenski kalmistul, seal Volkovi kalmistul ja kuna seal väikse raha eest sai kätte ka arhiivi plaanid, need kalmistute arhiivi need dokumentid, et siis sealt otsustasime, et hakkame talguid tegema. Me kutsusime diplomaatilise korpuse, me kutsusime kuberneri, need kõik osalesid seal talgutel. Ma isegi pool nalja toonis ütsin Smolenski kalmistul, kui Viidemani haud oli hävitatud, eks ole, et Viideman parrot, et ma ütlesin, et kuna Viidemani haud enam ei ole, maja on peale ehitatud, et paneme, kuna ma olen ise Haapsalu poiss, et paneme Viidemanile siis mälestuskivi parroti kõrvale. Ja igakord, kui me oleme seal olnud meeskooridega või laulame alati nii parrotile kui Viidemanile Gaudeamu siigitur. Kõlab seal alati. Aga jah, et see töö, mis on tehtud seoses nende Eesti Koidula mälestuse jäädvustamine Kroonlinnas, eks ole. Seal on mälestustahvel. Ja mälestustahvli panime. Siis, kas selle maja peale, kus ta elas? Ja kus ta elas. Lühikest aega, aga see on kivimaja ja peatänaval. Et selle tõttu me otsustasime sinna panna. Või Levašovas, kus algul, kui president Meri küsis, et kui suur see nimekiri on nendest eestlastest, kes hukati seal maha lasti, siis me saime mingi 700. Mõned aastad hiljem, kui me olime Peep Pillak muudsuskaitse seltsiga ja käisime otsimas neid haudu seal, et siis Razumov, kes ka meie presidendilt teenetemärgi sai, Razumov andis meile juba, ütles, et teate mehed, et see nimekiri on juba 4500. Nendest ligi 47,000 inimesest, kes Levašova, kuidas seal hääldame, olid mahalastud ja maetud, et nendest seal 4500 on eestlasi ainult. Ja see oli siis enamus mehed, kes hukati, eks ole, kuna seda piirkonda siis puhastati 37-38 aastal ja siis maeti sinna need hukkunud, kes hukati kuskil NKVD keldrites Leningradis. Ja et igal juhul see Peterburi aeg oli sul väga intensiivne ja põnev ja ma arvan, et sa tegid ära väga vajaliku töö
Eesti mälu jäädvustamisel Peterburis ja need Eesti jalajäljed Peterburis. Aga läheme edasi. Ma tahaks lisada ühe asja veel, et see töö ei ole tegelikult lõppenud, sest meil on ju veel, kui me räägime Eesti ajaloost, et me leidsime ülesse, nii nagu võt, sa küsisid Martensi, et need fotod on ju olemas meil, kus siis Martensi haud on hävitatud. Ja kui siis me leidsime, et me, nii nagu Viidemanil, et mul väike sinimust valge lippu panin ja küünla panime ja seda märgati ja sellest tuli suur niisugune segadus, et mida need eestlased siin käivad. Aga meil oli see väga kasulik sellepärast, et nii Peterburi ülikooli liin võttis ühenduse, kõik hakkasid tegelema. Ja minul oli au siis Eesti nimel panna see pärg sinimust valge lindiga siis Peterburi peakonsulaadi ja siis välisministeeriumi nimel, kui nüüd see haud, ütleme, haua monument siis oli taastatud ja meil on veel, ütleme, kui me räägime Eesti ajaloost, me leidsime üles ka hävitatud Karelli, siis kuhu ta ligikaudu on maetud, et tulevikus kindlasti me peaks Karellile panema kivi, kuna Karell on Tallinna linna aukodanik, siis linna peale, juba kahele linna peale ma ütlesin, et see on aukohus, et Karellile panna. Hirsch, kes oli samuti, Hirsch ja Karell rääkisid augu pähe Kreutzwaldile, et Kalevi poeg tuleb rahva väljane teha, meie korjame raha. Ja see oli see Peterburi eestlaste patriootide see ring, kes siis tegelesid nende asjadega. Karell, Hirsch, need on need, kes, mis on meie aukohus ära teha. Läheme Hirschi, Karelli ja Martensi juurest nüüd tagasi Tallinnasse. Sinu lähetus sai läbi ja sa tulid tagasi Tallinnasse välisministeeriumisse, tollel ajal avaliku diplomaati osakonda, mida praegu siis nimetatakse avalike suhete osakonnaks. Ja sa asusid tööle seal nõunikuna. Räägi, mida see töö on endas kätkenud? No, sisuliselt tuli jätkata alustatud. Võtta, et 90. keskelet oli väga niisugune, ministeeriumis oli väga hea niisugune õhkond ja niisugune suhtluskliima oli hea. Ja kui ütleme need üritused, mida me tegime, ministeeriumi enda üritused, ministeeriumi erinevad sünnipäevad, siis kontsertid, mis me tegime, millega me tänasime koostööpartnereid, eks ole, see oli niisugune, nagu öeldakse, iga-aastane, mitte ainult mingid jõulupeod, vaid ka kõik need muud üritused. Nii lastele, ministeeriumi lastele, kui ka, nagu öeldakse, ministeeriumi enda töötajatele ja koostööpartneritele. Ja nüüd oligi niimoodi, et sinna vahele jäid ju teatud juubelid, mida kas siis meie teatud diplomaatide, tuntud kunagiste diplomaatide juubelid või ka ministeeriumi enda juubeli tähtpäevad. Ja nüüd oligi, et kui me vaatame nüüd seda 2000, ütleme, peale 2013. aastat, et siis saigi hakatud siis järge pidama selles mõttes, et millised tähtpäevad on tulemas ümmargused. Või ja Eesti diplomaatia 100 oli ja, väga suur tähtpäev, mida me koos saime tähistada. Seal oli eelmängud, olid isegi, ma olen seda öelnud, Eesti Vabariik 90, Eesti Välisministeerium 90. Või, et need olid nagu eelmängud, need asjad, mis me ette valmistasime muuseumi nurga. Eks ole? Ja sealt tuleb juba see trükised. Et need asjad ei tulnud nii lihtsalt, et väga tugev oli ka see vastuseis, et milleks seda vaja on. Me olime ju korjanud erinevaid eksponaate, et avame selle muuseumi nurga. Ja lõpuks see meil õnnestus täpselt samamoodi trükistega, erinevate trükistega, mille eest ilm
algul oli nagu öeldakse , noh , nagu eestlastel on , et ei saa vedama , pärast ei saa pidama , et siis juba hakkas asi laabuma . ja meie , Jüri , sinuga saimegi lähemalt tuttavaks siis , muidugi muuseuminurga tegemisel me juba puutusime kokku , aga lähemateks kolleegideks me saimegi avaliku diplomaatia osakonnas , kus me siis hakkasime ka koos sinuga nende ajalooteemadega tegelema . ja ma küsin sinu käest , et miks see ajalooga tegelemine ja ajaloo jäädvustamine oluline on ? Sest me aeg-ajalt ju puutume kokku sellega , et ikkagi tarvis on tegeleda oleviku ja tuleviku planeerimisega , aga miks on oluline ka minevikku mäletada ? See kuulus ütlus , et kes ei mäleta minevikku , elab tulevikuta . ja vot siin nüüd ongi see moment , et eks iga inimene , iga kodanik peab teadma ajalugu , riigi ajalugu , aga ka praegu on ju väga popp , et uurida oma suguvõsa ajalugu . ja vot nüüd ongi niimoodi , et kui me hakkasime nagu kokku panema siis ja uurima seda Välisministeeriumi ajalugu , siis seal tuli väga palju niisuguseid huvitavaid momente välja ja me võime ju täna öelda , et seesama matrikkelgi Eesti välisteenistus biograafiline leksikon , see on meeskonnatöö . ja ma ütlen vahele , et see on üks raamat , mida mina oma töös olen väga-väga palju kasutanud , see on praktiliselt mul kapsaks kasutatud . ja seal oligi niimoodi , et mis meid nagu teinekord pani mõtlema , et 150 Eesti diplomaadi elulood , et see sündis selles mõttes väga raskelt , et peale mitmeid koosoleku ja nõupidamisi ikkagi , et ei ole vaja . no me siis , et aga soomlastel on , isegi lätlastel on , et kuidas ei ole vaja . ja mul on nii meeles , et suitsunurgas , tollal siis võis suitsu teha seal Välisministeeriumi 10. korrusel , tollane kantsler ütles , et Jüri , et sa näed , et me peame otsima mingi pehme maandumise ja siis me otsustasime , et teeme siis kõigepealt nendest diplomaatidest , keda meie seas enam ei ole ja 1918 kuni 1940 ja vot kui Kolbergiga me arutasime seda seal suitsunurgas , et siis Triin Mullaga ja Eini Vilbiks ja siis Peep Pillak , kes olid siis selles toimkonnas meil , et me arhiivis nagu saime teatud andmed kätte , siis selgus , et osa asju ei ole . Need diplomaadid , kes jäid välismaale ja Eesti järjepidevust hoidsid ja kandsid nagu Ernst Jaakson , eks ole , Kaiv ja nii edasi , et nende puhul , et meil on vaja kuskilt mujalt veel lisaandmeid saada , sest nemad ju paljud tegutsesid edasi nagu Varma ja Reia , et kes jäid välismaale ja vot see oli jah , see oli , ütleme see moment siis , et see raamat valmis niimoodi meil see trükis , et 1918 kuni 1991 eks ole , Eesti taasiseseisvus ja siis nüüd tulevikus võib-olla tuleb meist endist , eks ole , järgmine , aga siin on nüüd ütleme selle 150 Eesti diplomaadi elulood ja nii nagu sa ise ütlesid , et see on kapsaks loetud , ta on ka elektrooniline meil , aga selles mõttes ta aitab , et ta on nagu väike piibel meil . vanasti oli niimoodi , et helistati , et Jüri , et ütle Pariisis või noh , et Tito või et või kes seal on olnud või kes sinna on maetud , et saatkond tahab , aga nüüd ütled , et võta lahti , vaata . Seda võiksid jah , kõik diplomaadid , kes on kuskil välislähetuses saatkonnas selle asukohamaa kohta vaadata , et kes olid need Eesti diplomaadid , kes seal varem töötasid enne 40. aastat . Ja see selles mõttes ongi , ta on nagu igapäevases töös , ta on vajalik meile kõigile ja ütleme niimoodi , et siin on ka teine moment , et kui me noortele räägime , kas me teeme neid , ütleme avatud uste päevi või sõidame mööda koole , meil on ka väike seal teinekord näituse , mille siis avame ja räägime Eesti diplomaatia ajalugu või ütleme ka tänast päeva ja meil on ju väga paljud
praktikandidki tulnud , öelnud , et teate , et te käisite seal või seal koolis või ülikoolis , et nii huvitavad loengud , et me tahaks ka tulla siia praktikale , tulla kuulama ja uurima maad , et kuidas tulevikus diplomaadiks saada . ja selles mõttes , nii nagu sa küsisid , et miks see on vajalik , et üks asi on , et iga diplomaat peab teadma ajalugu , sest ta esindab Eesti riiki . ja kuidas sa siis seda Eesti riiki esindad , kui sa elementaarseid asju ei tea Eesti riigist , kuidas sa kaitsed seda Eesti riigi , nagu öeldakse , siis tutvustad ja kaitsed Eesti riigi niisuguseid põhimõtteid . ja selles mõttes on ka siin üks teine moment noortele , et ma olen öelnud , et on arsti eetika , on ka diplomaadi eetika , et noortele eeskujud , meil kõigil on mingid eeskujud . kas see on , kui ma küsin sult , et kes on sinu eeskuju diplomaatilises liinis või kes näiteks meil , et eeskujuks , kes olid seal lauljad või näitlejad ja nii edasi . ja siit , eks ole , see diplomaadi eetika , et kui sul on eeskuju , sa tead , et ahaa , et ma tahan ka nii käituda . ma tahan olla nii , et ja diplomaadid väga tihti on niimoodi , et see ei ole niimoodi , et oo , et ma sain suursaadikuks . nii nagu mereväes on , nii nagu ütleme , sõdurist saab leitnant , leitnandist saab kolonel , kolonelist saab kindral või vastavalt siis , eks ole , kapten , leitnant või seal edasi saab admiral . täpselt samamoodi on diplomaatidega . et need etapid , atašee , kolmas sekretär , teine , esimene sekretär ja nii edasi . vot niimoodi peaks välja kujunema siis see niisugused , nagu öeldakse , Eesti esindajad , diplomaadid . ma arvan , et need sõnad on väga olulised meie noortele diplomaatidele , kes alles oma tööd alustavad . igal juhul sa räägid nendest teemadest nii inspireerivalt ja kõigest sellest meil oleks vaja mitu intervjuud teha , et rääkida ja kas sa tead , Jüri , sul on ju mitmeid hüüdnimesid meil majas on hall kardinal , siis salanõunik , laulev tseremooniameister ja sa oled inspireerinud ka ühte Eesti luuletajat , Hando Runnelit , kes on kirjutanud sinu kohta nii . selle luuletuse pealkiri on Salajutt ja ma tean , et sa olid ise ka üllatunud , sa ei teadnud , et see luuletus sündis . Salajutt . miks mulle meeldib Jüri Trei ? ta kunagi ei ütle ei . ei ütle ta ka iial jaa , ilma asjata  ja Jüri , ma lõpetuseks tahaksin küsida , et kumba sa siis oled oma elu jooksul rohkem ütelnud , kas jaa või ei ja meie diplomaadid , noored diplomaadid , mida nad peaks siis rohkem ütlema , kas jaa või ei ? see on niisugune mõtlemise koht , delikaatne koht , et mul koduski nii abikaasa kui lapsed , et kuule , et sa liiga tihti tormad appi . see on delikaatne selles mõttes , et vot kui sa lähed appi , et siis on niimoodi , et sa saad endale sõpru , aga saad ka vaenlasi , sellepärast et noh , vahel on olnud ju , et õhtul heliseb telefon , et kas minister või peaminister või president oli otsas , et Jüri , et võta see asi , et see on vaja homseks või ülehomseks ära teha , et võta see , aga kui sa siis nüüd pead hakkama kellegi mingit asja ringi tegema , et on neid , kes tulevad ja tänavad , aga on kindlasti need , kes hoiavad kätt rusikas taskus , et ega tal võib-olla see väga mokka mööda ei ole , ei meeldi , et nüüd tuldi ja hakati midagi parandama või ringi tegema . selle tõttu siin on raske öelda , et alati peab siis vaatama  võib-olla tähendab minu puhul , nagu ma ütlesin , et vanemad on minule andnud geenid , et ma alati ja meremehena ka mereväelasel on ka niimoodi , et laevas meeskond mängib , et ikkagi meeskonnatöö ja meeskonnatöö nii nagu protokollis , et alati on meeskonnatöö ja siis sa nagu öeldakse , jõuad kodusadamasse
kui seda meeskonnatööd ei ole või hakkab see niisugune individuaalne niisugune noh , nagu pallimängus , et jah , et nagu pallimängus , et korvpall või et siis tavaliselt see meeskond kaotab . meeskonnatöö , see märksõna on , ma arvan väga, , väga-väga sobiv ja hea , et hakkame oma intervjuud ja väga meeldivat jutuajamist kokku tõmbama . ja mina olen , Jüri , olnud väga tänulik , et ma olen saanud sinu kõrval seal ühe koridori peal töötada ja kuulnud sinu lugusid ja pannud ka kõrva taha ja saanud sinult nõu küsida , küll sümboolika , küll ajaloo alal . ja ma soovin sulle seda , et sa paneksid oma mälestused ikkagi kirja , mida sa kogu aeg ise lubad . ja ma soovin sulle , et sul oleks võimalust ja jõudu tegeleda kõikide nende huvitavate teemadega edasi , mida sa oled siiani teinud . nii et ma tänan sind , aitäh sulle , Jüri . ja aitäh sullegi väga selle meeskonnatöö eest ja ei ole midagi läbi raskuste tähtede poole .